Hola, buenos días, bienvenidos a Tecnología con Iván. Los próximos días van a llegar cambios los próximos días. ¿Qué significa? Pues los próximos días va a entrar una masa fría o una pequeña dana, ¿vale? O sea, sí, una masa fría o una pequeña dana que va a hacer bajar las temperaturas. Las mínimas van a caer de 20 a 14 grados, las mínimas, y las máximas van a caer de 35 o 33 que ha hecho hasta los 25 o 26 grados. Esta semana, a últimos. Y comenzará otra vez los chubascos con tormentas fuertes, con granizo, de todo otra vez. ¿Vale? Va a haber cambios, o sea, lluvias, tormentas, bajada de temperaturas importante. Y así será esta semana. Muchas gracias a todos y suscríbete o sígueme.